Witam wszystkich, witam was pięknie, witam was ja, Paweł Polok, witam w Szlagierach i Wicach i witają was też nasi goście, oni się już rychtują. Obejrzymy się jedna pieśniczka inkszego zespołu i zaroski do was przyjdziemy razem z naszymi gośćmi i im warto leca zrobić kawa, no i zaraz będziemy. Tak zaczyna się opowieść ta o miłości dwóch serc blasku gwiazd, zakochanych, co z wielką radością do siebie lgną jak magnes serc. Każda chwila, co mija jak cień, bezpowrotnie minęła w dal gdzieś, by zatrzymać się na jedną chwilę, przytulić się i mówić, że Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość w życiu to zdarza się raz. Łączy serca na wieki, niech trwa i wprowadzi do krainy marzeń, gdzie świat wiruje jak we śnie. słowo kocham to miłość i znak. To jak mówisz i nawet jak śnisz, by połączyć na ślubnym kobiercu dwa serca zakochanych par. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Niech z nami będzie na wieczny czas. Jak widzicie, są już z nami nasi goście, a dzisiaj zespół podwójny. Czemu podwójny? No bo Baca Dance i Brylant, tak się nazywają. Witam was bardzo serdecznie. Witamy bardzo. Witamy. Powiedzcie mi taką rzecz, skąd wyście tak rychtyk są? No to może zaczniemy od tej większej części.
zespół Basadens jest Niewiadomią, Mhm. zespół Brylant jest Knurowa, no a nasz perkusista jest z Wodzisława. Czyli wyście są tak połączeni obydwie rodziny. Ja, bo to te zespoły to trzeba byłoby powiedzieć jeszcze, że to są dwie rodziny. Zespół Brylant to jest ojciec ze synkiem, no i zespół Basadens to jest matka, ojciec i dwóch synków. Aha, Ja jestem jeden z tych synków. ty jest jeden z tych synków. No i bardzo dobrze i pięknie się to wszystko układa. To już powiedz mi, jak to się wszystko zaczęło? Zaczęło się w 2005 roku, wiadomo o zespole Basadens, te 4 osoby. Zaczęliśmy wtedy działać, grać po imprezach, weselach, zabawach, biesiadach i tak my sobie przez jakiś czas grali, aż poznaliśmy Tomka właśnie z zespołu Brylant. Tomek, twój zespół Brylant istnieje od... No, wspólnie my się poznali na urodzinach od wspólnego znajomego, co Adrian z nim chodził do szkoły, a ja go znał tak bardziej, taki dalszy kuzyn można powiedzieć. No i tam my się poznali, no i jakaś tam przyszła potem taka idea, żeby wspólnie stworzyć taki śląski projekt, bo ja w międzyczasie jeszcze z tatą zaczął grać też tak właśnie po imprezach okolicznościowych różnych. No i to ten zespół No. Brylant, nie? No i właśnie wtedy my tak pomyśleli, że może warto by było coś stworzyć tak na rynek śląski, żeby coś spróbować razem, nie? Mhm. No i bardzo dobrze, że się wam to tak wszystko pięknie kludzi. Poznaliście się, zaczęliście razem grać. I kiedy przyszło do stworzenia pierwszego teledysku? 2 lata temu. 2 Dwa lata. lata temu my nagrali pierwszy teledysk. To był właściwie początek tej naszej wspólnej działalności jako Basadens i A Brylant. też początek wakacji jakoś w lipcu, jak się nie mylę. Lipiec czy sierpień, no. To my nagrali pierwszy teledysk Family. Pierwszy teledysk Familoki, który na naszej liście szlagierów też jest obecny, który na naszej liście szlagierów dość wysoko jest notowany, to ja mam taką propozycję, żebyśmy się go teraz obejrzeli. Zaproszony. No to zaglądamy. Niewiadomiu, grupa powstała, wszystkim robota zawsze dawała. Robotka była, na chleb stykało, we Familoku się też mieszkało. No a po życie to się dało, przed Familokiem już gada się grało. A żeby tata dobrze chodziła, to i flaszeczka zawsze też była. No bo jak wiecie, jak młodą była, do dziecki rada z synkiem chodziła, a synki za mną też weselowały i szli z młodymi dzióbeczka chciały. Już ta Maryka, ta Mogalana, no dziś siedział u niej do rana. Zajce w nocy szł do Agnesy, myślał, że żaden go nie usłyszy. No a po szychcie to się udało, przed Familogiem już tata się grało. A żeby tata dobrze chodziła, to i flaszeczka zawsze też była. A on mi powiedział, moja kochana, czy tu młoda postać do rana? Jak się do niego fest przytuliła i rada z tego, że też bym była. No a po szychcie to się udało, przed Familogiem już gada się grało. A żeby gada dobrze chodziła, to i flaszeczka zawsze już była. No a po szychcie to się udało,
przed familokiem i w szkata się grało. A żeby karta dobrze chodziła, to i flaszeczka zawsze też była. No a po szyfcie to się śledało, przed familokiem i w szkata się grało. A żeby karta dobrze chodziła, to i flaszeczka zawsze też była. Piękny jest ten wasz teledysk, wiesz? Padosz, podoba Ci się? A teraz się obejrzymy teledysk inszego zespołu. I słyszysz tego barana? Teraz będzie coś podobnego, bo to też będzie śmieszne i potem mi powiesz, czy ci się podoba. Dobra, to zaproszony. Maszkieta, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Sobota na tańsztuba. Kaj karusy z lipstami zusammen tańcują. Uro przyszło bezskrypnociocha. Weselnych, bo i sztartłek i godać. Maszkieta, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Dziocha jakiej rózy blumy, co blędruje tak jak gorko Klara Pes. Go wiesz umia już go dać. Chycają mi sztart napedrować. Maszkieta, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Teraz kiedy chtojcie się dziołchy i karlusy, jademy zusammen razem. Rajza! Startujemy! Maszkieta, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. I co, podobał się wam teledysk? Pięknie. Fajny, nie? Taki śmieszny, taki trochę widz. My lubimy wice, lubimy szlagiery. No i co, nagraliście pierwszy teledysk, ten Familoki i co po tym było? No potem nakręcili drugi teledysk, to było o rybach, bo to też w sumie ta piosenka tak powstała na wspólnym wypadzie na ryby. Tam też wpadła taki pomysł w sumie właśnie, żeby stworzyć ta piosenka o rybach. No i później przyszedł czas na teledysk też, żeby to fajnie zobrazować. Także też jest trochę śmieszny ten teledysk, także idzie go obejrzeć. Kaj żeście go nagrywali? Na Gzelu. Na Gzelu w Rybniku. w Rybniku, no. Naprzeciwko elektrowni. Czyli wszystko tu w naszych terenach. w okolicy. Nagraliście ten teledysk, zaraz się go obejrzymy, ale jeszcze bych chciał wrócić do tych początków. Jak żeście zaczęli współpracować, od razu było bez problemów, czy trzeba było się dotrzeć? My się docieramy cały czas. Z dnia na dzień się docieramy i to nie ma tak, że zrobiliśmy coś i już jest wszystko idealnie. To cały czas 7 osób, to jednak cały czas ktoś ma swoje zdanie. Zawsze może być lepiej. No wiadomo. Jak jest 7 osób, no to każdy ma swoje zdanie i czasami trzeba dojść do jakiegoś kompromisu. To widzisz, dobrze, że ten kompromis umiecie wypracować. Ja mam propozycję, żeby my się teraz obejrzeli właśnie ten teledysk, który żeście grali na Gzelu. Zaglądamy i zaraz wracamy.
myślisz o tym, co jutro spotka cię? Pojadymy zaś z kamratem, syna ryby małym kwiatem. Każdy z nos weźmie wędka, on na ryby mądry kępka. Przy okazji coś wytniemy, no i w końcu sery gniemy, bo każdy z nas czasem musi wytrąć sen. Łeb pierunem boli cię, żonka smiersło na wieczerz obudzi cię. I zaś słuchasz ty litanii, że przyszłeś fest na bani, a ty myślisz o tym, co za tydzień spotka cię. Pojadymy zaś z kamratem, syna ryby małym kwiatem. Każdy z nas weźmie wędka, on na ryby mądry kępka. Przy okazji coś wytniemy, no i w końcu se wytniemy, bo każdy z nas czasem musi dychnąć sen. Pojadymy zaś z kamratem, syna ryby małym kwiatem. Każdy z nas weźmie wędka, on na ryby mądry kępka. Przy okazji coś wytniemy, no i w końcu se wytniemy, bo każdy z nas czasem musi dychnąć sen. Syna ryby małym kwiatem. Każdy z nas weźmie wędka, on na ryby mądry kępka. Przy okazji coś wytniemy, no i w końcu se wytniemy, bo każdy z nas czasem musi dychnąć sen. Bo każdy z nas czasem musi dychnąć sen. Bo każdy z nas czasem musi dychnąć sen. No fajny jest ten wasz teledysk, który był kręcony tu niedaleko na Gzelu. Ja mam taką propozycję, żebyście tu nakręcili w restauracji Cassiopeia jakiś teledysk country. No, ja już tak myślę, jak sam widzę te zwierzoki jak lecą. Jaki macie najbliższe plany? Bo pierwsze się spytam o najbliższe plany, a potem o to, co żeście jeszcze wcześniej robili. Co będziecie... Wiem, żeście wydali płytę, zaraz o tym będziemy gadać. Ja. Będziecie wydawać następno, czy jeszcze nie? Na razie nie. Na razie chcemy, żeby ta się trochę... Przyjęła, żeby ludzie nas poznali, bo my są też właśnie nowi na rynku. No dokładnie, nie są my długo na rynku. W tym roku chcemy jeszcze 3 teledyski nakręcić. No, dalsze plany to właśnie koncertowanie, no i teledyski, żeby cały czas tam się pojawiać, nie, w tych telewizjach. To jest ważne. Obejrzymy się pieśniczka zespołu, który niedaleko was ma siedziba. To taki. Zaruski się przekonacie. Raz spojrzałam i wiedziałam, że to właśnie ty. Całe życie cię szukałam, chyba mi się śnisz. Taka śliczna, taka ładna, aż nie wierzę, że popatrzyłaś prosto na mnie, uśmiechnęłaś się. To był znak, dobry znak. Teraz wszystko będzie tak, jak ma być. Tak czekałem na tę chwilę. Teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem cię. To był znak, dobry znak. Teraz wszystko będzie tak, jak ma być. Tak czekałem na tę chwilę. Teraz wiem, że się nie mylę.
odnalazłem Cię. Ciągle nic nie pasowało, coś było nie tak. Życie mi nie smakowało, czegoś było brak. A gdy Ciebie zobaczyłam, domyśliłam się, jesteś moim przeznaczeniem, teraz wierzę, że to był znak, dobry znak. Teraz wszystko będzie tak, jak ma być. Tak czekałem na tę chwilę, teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem Cię. To był znak, dobry znak. Teraz wszystko będzie tak, jak ma być. Tak czekałem na tę chwilę, teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem Cię. To był znak, dobry znak. Teraz wszystko będzie tak, jak ma być. Tak czekałem na tę chwilę, teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem Cię. To był znak, dobry znak. Teraz wszystko będzie tak, jak ma być. Tak czekałem na tę chwilę, teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem Cię. Tak czekałem na tę chwilę, teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem Cię. Wnuczek idzie ze szkoły, a fest zima było, wiater, mróz, śnieg, no coś okropnego. Zagląda, a Starzyk przed chałupą siedzi na ławce, nie, w samym cwitrze. Go do Starzyku, nie ma wam tak zima bez galot. Ten Starzyk go do ogromnie mi jest zima. No toż czemu tak siedzicie, się pyta ten wnuczek. Ach, wiesz, pado Starzyk, bo wczoraj po południu poszł odmiatać śnieg bez koszule i mi fest kark ze sztywnią, to dzisiaj mnie starka bez galot posłała. Zaglądam teraz właśnie na ta wasza płyta. No i tak, widzieliśmy pieśniczka Familoki, widzieliśmy ryby i teraz zaglądam na pieśniczka numer 11 dla Ciebie, ukochano, bo to też jest jeden z waszych teledysków. Ja, to jest ten najnowszy. To jest najnowszy teledysk dla Ciebie, ukochano. To tak, Rychtyk, to do kogo to jest? No do ukochanej. To... Możemy zdradzić tajemnicę, że w teledysku wystąpiła właśnie narzeczona od Adriana, nie? Czyli to jest teledysk inspirowany waszym związkiem. No my te kunski pisali tak naprawdę, no to jakoś się to tam u nas opiero i nas dotykło, nie? My to tak z życia wzięte wszystko. Kiedyście nagrywali ten teledysk? W październiku w zeszłym roku, jak się nie mylę chyba. Październik, październik. Czyli teledysk naprawdę jest świeży, bo ma w zasadzie pół roku. Myślę, że się go teroski obejrzymy. No i obejrzymy, co też o nim sądzą nasi widzowie. Zaproszone. To tak długo i trwa. Każdy dzień budzisz mnie. Dziś dziękuję Ci za to i prosto z serca śpiewam Ci to. Do Ciebie jest ten bukiet róż, ukochano. Do Ciebie dziś me serce tak melodia gro. Za każdy dzień, za każdą noc dziękuję Ci. Za każdą chwilę, którą oddałaś mi.
Piękno jest ta wasza pieśniczka. Oczywiście te płyty będziecie też mogli wygrać w naszych konkursach w liście szlagierów po śląsku czy w niedzieli po naszemu, a kto nie wygra, to będzie mógł ją kupić w Rybniku, w Szkolaku, na ulicy Kościelnej, tam kaj nasz sklep ze śląskimi płytami. No i właśnie zaglądam jeszcze na ta płyta, bo wy chcecie jeszcze z tej płyty nakręcić tytułowy teledysk, tytułowo pieśniczka Kraina mego serca. Zgadza się. Wiadomo już, kiedy będziecie kręcić? Na pewno w pierwszej kolejności bym chcieli. Na do samym tego. początku, ale Tego. kiedy, tego jeszcze dokładnie nie wiemy. Myślimy, że tak jakaś przed wakacjami, maksymalnie w wakacje. Czyli możemy widzom powiedzieć, że w tym roku latoś ta pieśniczka będzie. To na pewno. To bardzo dobrze. My mamy teraz do naszych widzów taką małą niespodzianka. Ewa, jesteś już gotowo? Ja, możesz przyjść. No to idziemy obejrzeć, co tam Ewa narychtowała. No to godej, co to sam moż narychtowane? Wóżek se już wciepła na grilla, biały z majrankiem, a teraz będziemy robić krupnioka. To jadymy. Krupniok, a nie kaszanka. No, No, wiadomo, że musi być krupniok. u nas krupniok. Swojski, dobry krupniok. Z kapustą kiszoną i z cebulą. To będzie dobre, to będzie dobre. Najlepiej się jest go właśnie rozkroć i potem tam styrkać ta cebula, nie? Cebula damy pierwsze. Mhm. To się możesz przeciepać chyba na wierzch, nie? Ja już To będzie... to przeciepna, bo już są dobre. Mhm. Teraz je wciepniemy krupnioki. I ja widzę, że tyś się już pora krupnioków prędzej narychtowała, Ja. bo to by jednak trochę zetrwało. Wiele taki krupniok będzie musiał na tym grillu być. 20 minut wystarczy. 20 minut, no to możemy nakładać. I te roski, jak już ich wszystkich nałożymy, to 20 minut będziemy czekać. O, 20 minut, jak ktoś jest fest głodny, to się poradzi dłużyć. Obejrzymy sobie ich po 20 minutach, czy już będą dobre. I zamykamy. Dyciową godą, że jo to smola, jo przaja chłopców z Opola, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas. Jo je szwarno frela, dejcie pozór synki, umia dobrze ważyć i śpiewam piosenki. Lubię śląską kotka i śląskie zwyczaje. Chcę takiego chłopca, co najmocniej przaje. Dyciową godą, że jo to smola, jo przaja chłopców z Opola, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas. Lubię chłopców z Mazur i centralnej Polski, ale ja uwielbiam ten dialekt opolski. Mnie się podobają te śląskie nawyki, nie chcę synka z Niemiec ani Ameryki. Dyciową godą, że jo to smola, jo przaja chłopców z Opola, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas. Rozpowiem szczerze, bo ma mało czasu, że ja to śpiewała tak ino do szpasu. Kto mnie trochę słuchał, tym się poszczeluje, że to
to przeca ino się fajnie rymuje. Tyciową godą, że ja to smola, ja przejechał z Opola, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną to tracisz czas, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną to tracisz czas. Tyciową godą, że ja to smola, ja przejechał z Opola, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną to tracisz czas, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną to tracisz czas. Moja oma jeszcze lubi bawić się, moja oma zawsze jest okej. Co sobota w dyskotece robi show, na parkiecie gdy muzyka gro. A mój opa w internecie siedzi dusz, choć na głowie włosów nie ma już. A gdy w domach pusto zrobi się, że hej, szybko frelek by oglądać jej. Mój opa, no i moja oma, choć rozmają pierony, to czują się jak wtedy, gdy byli bardzo młodzi. Oma wciąż tańcuje, a opa w internecie przegląda wszystkie strony, telefy zabronione. Czy ktoś jeszcze mądrzy duma taką oma i takiego opy tak jak ja? Bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. Oma tancerką jest, bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. Opa internet znów, bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. W doma wesoło jest, bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. Wesoło, że ho. Moja oma śpi, bo jak niebiański tok, ciągle słychać jej donośny głos. Gdy muzyka ino w radiu zacznie grać, to sąsiady wnet przestają spać. A mój opa dla niej na gitarze gro, tak jak kiedyś, gdy pod oknem stał. Serenady słychać do białego dnia, a sąsiady wciąż nie mogą spać. Mój opa, no i moja oma, choć rozmają pierony, to czują się jak wtedy, gdy byli bardzo młodzi. Oma tańczy śpiwo, a opa na gitarze przygrywa serenady, jak graje w tanim barze. Czy ktoś jeszcze mądrzy duma taką oma i takiego opy tak jak ja? Bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. Oma tancerką jest, bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. Opa internet znów, bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. W doma wesoło jest, bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. Wesoło, że ho. Ohuri, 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 ja ohari, ja ho. Ohuri, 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 ohari, ja ho. Bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. Oma tancerką jest, bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. Opa internet znów, bo takich dziadków ma. Ohuri, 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 ja holari, ja ho. Ohuri, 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 holari, ja ho. Na takie majowe dni to nie ma nic lepszego jak grill, wiesz? Dokładnie. Obejrzeliśmy teledysk, liczę, że te krupnioki już będą fertig, pra? Ja już będą dobre. Pokoż to tam eno Zaraz ci wartko. to pokorza, jak nam to wyszło.
Gdzieś to tak dość fest pozawijała, wiesz, Ja, muszę ci żeby mi tam powiedzieć. nic nie wyleciało z tego, wiesz? Nic nie wylatuje. O, i tak ma wyglądać porządny krupniok. Porządne krupnioki z kapustą, tradycyjne i dobre. Tradycyjne i dobre. To je rychtyk dobre, bo ogromnie nam to wszystkim smakuje. No ale wracamy do naszych gości, bo oni na nas też czekają. Fajne jest takie nasze śląskie ważenie, nie? Idzie się fajnie Fajne pojeść. i smaczne, nie? A powiedzcie mi, jak już gadamy o fajnych rzeczach, ponoć się wam fest fajnie występuje na Śląsku. Kajście grali ostatnio w Radzionkowie. Ja w Radzionkowie my grali, naprawdę bardzo fajny koncert był. Myślę, że ci co byli to miło wspominają, a ci co nie byli to żałują. To ci, co byli, to na pewno się będą chcieli razem z nami obejrzeć taką pieśniczka, kaj też ludzie bawią się razem z wykonawcami. Sąsiedzisz w kącie, patrzysz na mnie. Światła świecą oczy, ale widzę cię. Nie czekaj w cieniu, nie wstydź się. Do tańca w końcu porwij mnie. Nie czekaj, chodź bawić się, chodź ze mną bawić się. Nie czekaj, chodź bawić się, zabawa kręci mnie. Chociaż na chwilę dwie, ze mną zapomnij się. Jest super i żyć mi się chce. Halo, nie czekaj, nie, zabawa jo i ty. Na miejscu dłużej nie usiedza. Nogi rwią do tańca, czy coś kuszy cię? Serce mi bije, bo już chcę być blisko ciebie, obudź się. Nie czekaj, chodź bawić się, chodź ze mną bawić się. Nie czekaj, chodź bawić się, zabawa kręci mnie. Chociaż na chwilę dwie, ze mną zapomnij się. Jest super i żyć mi się chce. Halo, nie czekaj, nie, zabawa jo i ty. Weź mnie za rękę i chodź bawić się. Nie czekaj, chodź bawić się, chodź ze mną bawić się. Nie czekaj, chodź bawić się, zabawa kręci mnie. Chociaż na chwilę dwie, ze mną zapomnij się. Jest super i żyć mi się chce. Halo, nie czekaj, nie, zabawa jo i ty. Nie czekaj, chodź bawić się, chodź ze mną bawić się. Nie czekaj, chodź bawić się, zabawa kręci mnie. Chociaż na chwilę dwie, ze mną zapomnij się. Jest super i żyć mi się chce. Halo, nie czekaj, nie, zabawa jo i ty. Chłopa na budowie przejechał walec. Ta baba przylatuje do szpitala, leci na oddział, pyta się pielęgniarki: pani, nie ma kaj sam mojego chłopa, onego walec przejechał, a pielęgniarka go do ja. Jest. W
pokoju 21, 22 i 23. Piękne są te nasze szlagiery, piękne są te nasze wice. Pomału już nasz dzisiejszy program dobiega końca, ale na pewno jeszcze do nas przyjedziecie, Pra prawda? fajne prędko się kończy. No ja. To smaczne, bo tam widzę już pichcą fajnie, także musimy kończyć, naprawdę. Będzie pięknie, na pewno zespół Baca Dance i Brylant jeszcze do nas przyjedzie. Ja przypominam, że widzimy się jutro w propozycjach do listy szlagierów po Śląsku. Za tydzień o 6, zaś szlagiery i wice, na które was bardzo serdecznie zapraszam. Byćcie wszyscy z nami. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie.